Nadi-dress. Katawa, that's not funny at all. O buti pa yung dress nakarating na diyan. Hala, maberya ay? Ang sweet talaga niya. Malpasin. Dahil nga may bagbagati karga na ata, Hoy, naubara mo. Oh, ang cute. Ay wala na. Thank you. Ay wala na ba? Sige. Ito atoy. Madi na sakit at palukot atoy. Ito nagkadudungatit. Import mo, darling. Ako ang gaming load na JJ Wi-Fi ko. Darling. Oo. Ay naku, kayo expect how much man nun. Just be thankful. OA. Wow. This is the very, very beautiful gift I ever had. Hi. Hello. Oh, darling, nagbanglo kaya ata. Eme ka mo.